Hola, esto es código JS. En este vídeo vamos a aprender a crear variables globales con la store de Svelte. Lo primero de todo, Svelte nos permite crear variables que sean globales a toda la aplicación que estamos construyendo, pudiendo modificar su valor. Sería el equivalente a Vuex o Redux en Vue y React, respectivamente. Tenemos dos tipos de stores, las writable y las readable. Para empezar, vamos a crear un archivo store.js donde exportaremos las variables. Hay que importar el writable y el readable. A continuación, vamos a crear una variable contador que sea writable. El valor que escribamos entre paréntesis será el que tenga por defecto. Es muy importante exportar estas variables. Ahora, para hacerla llamar, debemos importarla desde el archivo, vista o componente que queramos. A la hora de nombrarla en el DOM, tenemos dos opciones, ya que se requiere de una suscripción a esta variable. La primera es mediante una suscripción manual. Debemos crear una variable y darle el valor de la global que viene del store. La ventaja de esta opción es que podemos aplicarle lógica, como si fuese una variable reactiva. Pero una desventaja es que igual que nos suscribimos, debemos anular la suscripción. Para ello hay que meter la suscripción en una constante llamada unsubscribe, y esta constante debemos llamarla en el onDestroy, cuando hacemos uso de la store en un componente o vista. La segunda opción es mediante una suscripción automática. Lo que hay que hacer es nombrar a la variable como si fuese normal, pero con el signo $, delante. La gran ventaja de este método es que no tenemos que preocuparnos de las suscripciones. Ahora, para modificar el valor de la variable, voy a crear un componente increment. Importamos la variable de la store y creamos una función que se llame incrementar.
Si queremos resetear el valor, debemos hacerlo con set. Creamos un componente y trabajamos de la misma manera. Ahora vamos con las variables readable. Estas son muy útiles para llamadas a APIs, ya que por lo general no vamos a modificar los datos que nos traen. Importamos readable de Svelte Store y al declarar la variable le asignamos el valor por defecto de un array vacío, junto con una función de flecha en la que traigamos y asignemos los datos. Y con esto ya podríamos empezar a trabajar con la store de Svelte. Las custom stores las explicaré en un próximo vídeo para que este no se haga muy largo. Podéis dar like, suscribiros y compartir el canal si os gustan estos vídeos. Nos vemos en el siguiente.